O ri kigerio gia KCSE kithiite na mbere, mwerekeria munene wa kithomo Tigania East, Dabash Osaru, augite anda cia tene nio thina nene maukurukira thaa ino, nuntu aritwa mamwe marirutha kigerio mari aritwa. Aciari namo ni mauritue gwikara bakubi na ciana ino nikenda gutetheria kiri kiria mankienda. Kagitanio kau mukana nurutitwe kiri arutwa, aciari na arimu ati guti ubatiri kugwatikana na wamba wa igerio. Kevin Kimathi na nteto ino. Kaitene ko kigerio KCSE kitite na mbere kuthithua kuringana na murungamiri o kithomo gicigo bunge kia Tigania East, Achani Dabash Osaru, ni ati UBE yarua kiri ana bao bari banini biongelekete muno na aria bamwe bao bakuthithia kigerio kii bai nabio. Wale wako na mimba kwa wakati huu, sina idadi kamili, kuna wengine wamejitokeza, lakini kuna wale wako na mimba, shule kama tatu hivi wamethibitisha wako na hao, lakini kwa karatasi ya hospitali, hatuoni yule anaweza jifungua wakati huu, isipokuwa kuna wawili nashuku labda kwa ajili ya hii pressure ya mtihani, na kawa anaweza jifungua kwa wakati huu. Hakuna mtoto ako kwa hospitali, hata hakuna mtu ako kwa seli ya polisi. So wale tu hatujui pale wako, wameregister, wametoroka, na hata wengine wanarudia. Sasa wakati wanaregister, wanaona tu hawajajitayarisha, wanaiacha. So kwa wakati huu hatuna shida. Na kuumania bwi iromba riawe rinene kiri aciari baria bakumenya ana bao banini baina UBE na ibakuthithia kigerio kii, ni ati bakaria kuraya cukuru nikenda bakaumba utethia kinya buria bukari bumba kuumira bai cierione. Wale wako na mimba, hata tumeambia wale wamekaribia, hata tunaona mwingine hata kusimama ni ngumu, tumeambia wazazi wao wawe karibu nje ya shule, ili chochote kitokea, wasiwachie jukumu kwa shule peke yake, because principal tu ako kwa shule, shule zingine haina hata deputy. So hiyo center manager kuacha hiyo exam na kukimbiza yeye itakuwa jukumu kubwa sana. So tunaomba ya kwamba wazazi pia wakijua wasichana wao ni karibu kujifungua, kwa ajili ya hii pressure ya mtihani, inaweza kuja nyuma wakati ya kujifungua. No kithine ya UBE biana bao banini untu ku. Tuliambia wacha watu wabebe mzigo yao. Wale wamewekea msichana shule mimba, lazima hatua ichukuliwe. Na wasichana wenyewe hawataki kutuambia. Kama juzi walikuja, hata waliniambia wamerepiwa. Na mzazi akakuja ambia, "Hapana, ni kijana fulani amekuwa wamependana sana." Sasa wasichana hataki kuleta huyo mtu. Naambia, "Mlete huyo mtu uniambie, au aende kwa shule, mimi tukifuatilia njia ya kisheria." Wanasema they were raped. Ni tukafuatilia, hakuna. Ni kupenda kwao. So, hata kuna wengine wamepotea, hawajafanya ile practicals ya agriculture. Hata kuna wale wako absent, one of them hajawahi kanyanga shule na hajafanya practical ya agriculture. Kila, so wanaona, wanaogopa. Nkuruki Saru netite na mbere kurita mukano murito muno kiri arimu, aciari kana aritwa baria bakaetanirua wamba buu bwa kigerio kii kitite na mbere. Yale tunataka kuambia tu hata wazazi kama day school, ma principal tumeongea na hawa, hatutaki mambo ya exam cheating. Hiyo tunataka kuweka kusahau kabisa mambo hayo. Tumeambia ma principals, pia hata wazazi wasidanganywe ya kwamba kuna mtihani imeleak. Hakuna mambo kama hiyo. Kila kitu iko intact na kila kitu imefanyika vizuri. Kwa hivyo mtu asiwe na hiyo hiyo. Ile tunaambia tu wanafunzi waweke bidii zao, wasome usiku na mchana mpaka wapate ile dhamira yao ile wanataka kuipita mzuri. Kwa wazazi pia wasaidia wakati kama huu, ili tuangalie vile tunasaidia. Nkiripotera Weru TV kuma Tigania East, mbitawa Kelvin Kimathi.